Chers économistes, salam alaikum, مرحبا بكم في 300 économique. في هذه الحلقة غنتكلموا على définition, objectif et les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. أول سؤال قبل ما نبداو خصنا نجاوبوا عليه اللي هو اشنو هو الفرق ما بين comptabilité générale و comptabilité analytique. La comptabilité générale هو السيستم اللي كيعطينا واحد الصورة عامة على الفينانسمون دو لونتربريز عن طريق لي زيتا دو سانتيز ديالو كالبيلون و السي بي سي. بينما لا كونتابيليتي اناليتيك كتعطينا معلومات تفصيلية على النشاط الاقتصادي دي زونتربريز. La comptabilité générale, elle est obligatoire. علاش؟ حين l'entreprise obligée باش انها في 31/12 تحسب لي زيتا دو سانتيز ديالها، يعني كاع الاكتيفيتي ديالها تعطينا عليها واحد الصورة شاملة اشنو دار توتو لون ديال واحد لاني. La comptabilité analytique, elle est facultative. يعني تقدر l'entreprise انها pratiquer la comptabilité analytique وتقدر ما تبراتيكيهاش، ولكن غادي نعرفوا باغ لا سويت علاش il est essentiel باش تكون في une entreprise. La comptabilité analytique est un outil qui donne fréquemment des informations correspondant à l'analyse propre de l'entreprise. La comptabilité analytique permet la prévision des charges et des produits dans le futur en fur et à mesure des informations antérieures. Elle permet aussi de décrire les événements qui se produisent à l'interne de l'entreprise. Donc, en général, la comptabilité analytique est un système de calcul sert à décrire, quantifier, contrôler et prévisionner les charges et les produits d'une entreprise. La formule كتقول باللي les charges de la comptabilité analytique هما les charges de la comptabilité générale كنحيدو منهم les charges non incorporables كنزيدو عليهم les charges supplétives ou كنزيدو ولا نقصو les charges calculées. Les charges non incorporables ou l'ensemble des charges اللي ما عندهم حتى شي علاقة بالprocessus de production de l'entreprise. Autrement dit, selon le bilan ou le plan comptable marocain, on a les charges non courantes, يعني les charges اللي كيكونوا occasionnelles. Les charges supplétives هما des charges supplémentaires اللي ما كاينينش في la comptabilité générale ولكن كيتخادوا بعين الاعتبار في la comptabilité analytique. أول وحدة فيهم هو rémunération des dirigeants، يعني ماشي الريمينيراسيون اللي كتكون في لا كلاس 6 ديال لي بيرسونيل، هنا كنهضروا على الديريجون، سيتادير باللي الديريجون الريمينيراسيون ديالو كتكون مرتبطه سواء بالاوغمونطاسيون ولا ديمينيسيون دي شيفر دافير. الثانيه فيهم هي الريمينيراسيون دي كابيتال. L'entreprise elle désire toujours à augmenter son capital. Donc pour cela كتطبق واحد القاعده اللي كتقول باللي كناخذ الكابيتال فوا ان pourcentage le tout sur 12 كتعطينا لو rémunération annuelle du capital. و les charges calculées هما دي charges اللي كاينين في لا comptabilité générale، ولكن باش نكستريوهم من لا comptabilité générale vers la comptabilité analytique خصهم يتخادوا بمونطون ديفيرون. سيتادير نعطيو مثال، الا كانت لا comptabilité générale عندها لي charges annuelles، لي charges اللي بغيت ناخذ انايا غادي ناخذهم غير منسيال، يعني غادي نقسم على 12 والخارج هو اللي بغيت ناخذ في الكونطا اناليتيك. عندنا فيها 3 charges: charge d'usage, charge abonné et les charges étalées. باش نفهموا اكثر لا كونتابيليتي ولا لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك في الديسكريبسيون غنخلي لكم واحد ديكزيرسيس مع التصحيح ديالو اللي من خلاله غادي ان شاء الله تفهموا اشنو كتعني هذه القاعده ولا شنو هما لي شوز اسونسيال بوغ اكستراير لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك من لا كونتابيليتي جينيرال. خلاصه la comptabilité analytique est un système d'information interne de l'entreprise qui a des informations détaillées sur la production ou la consommation des charges au niveau de l'entreprise. Comme maintenant, باش ناخذوا les charges de la comptabilité analytique mais la comptabilité générale, il suffit باش تطبقوا القاعده اللي كتقول بلي les charges de la comptabilité analytique
هما les charges de la comptabilité générale moins les charges non incorporables, c'est-à-dire les charges اللي ما عندهم علاقة بالprocessus de production de l'entreprise, plus les charges supplétives اللي هما قلنا des charges ما كاينش au niveau de la comptabilité générale اللي هما الريمينيراسيون ديال الديريجون والريمينيراسيون دي كابيتال. ونحيدو ولا كنزيدو les charges calculées اللي هما soit charge d'usage soit charge étalée soit charge abonnée. حتى لهنا وصلنا لنهاية هذا الشابيتر. كنتمنى ان الفيديو غادي يكون عجبكم وانكم فهمتوا سي كوا لي شارج دو لا كونتابيليتي اناليتيك. باغ لا سويت à chaque semaine ان شاء الله غادي نحطوا فيديو اللي كيشرح لنا بريفمون لا كونتابيليتي اناليتيك. من هنا لتما تنقول لكم الله.